A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh yaac yiem longx nyei. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx maaih ziangh hoc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv dorh fu'jueiv nyei jauv mingh wuov douh. Mbuo mangc gaax fu'jueiv aengx qiemx zuqc haaix nyungc. Fu'jueiv se oix bun mbuo zoux haaix nyungc yaac funx jienv ninh, mv dungx bungx ndortv ninh wuov nyungc wuov oc. Mv baac dangh jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv, aa, aa, naaic mbuo gorngv, aav, aav, meih naaic fih hnangv nor zoux laeh. Aav, gengh se mv dungx hnangv nor yaac duqv nyei wuov nyungc mbuo gorngv, aav, fai mv dungx zoux haaix nyungc nyungc nyei wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Juangc jienv yie Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mangc gaax mbuo ih zanc meih muangx jienv naaiv, meih longc haaix nyungc ga'naaiv muangx? Longc gorngv waac ga'naaiv fai yiem wuov Facebook muangx fai yiem wuov YouTube muangx orqc? Mv gunv meih longc haaix nyungc muangx yaac laengz zingh yaac tov Ziouv ganh tengx bun mbuo haih lorz duqv buatc yaac haih muangx duqv mengh baeqc, muangx duqv bieqc hnyouv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc mbuo domh mienh laengz fai funx jienv ninh mbuo. Mbuo mv dungx bungx ndortv fu'jueiv. Ziex nzunc mbuo yiem biauv fai yiem yinh yiem wuic, mbuo funx gorngv fu'jueiv se benx faix nyei mienh, benx mv longc jienv nyei mienh. Mbuo mbenc kaeqv lo haaix, mbuo mbenc longx nyei, mv baac fu'jueiv naaic mbuo mv nangc buatc gorngv naaic jienv nyei. Mbuo mbenc jienv domh mienh ganh yiem zueiz jienv dieh nyanc hnaangx. Fu'jueiv naaic maaih deix mbuo mv mbenc yaac mv lorz bun ninh mbuo nyanc. La'guaih zueiz jienv ndau gorqv fai la'guaih mingh huaav caux ninh maa zueiz huaav duqv nzauc gorn nyanc. Fu'jueiv se mv zeiz yietc liuz zoux fu'jueiv. Taux ziangh hoc ninh zungv oix hlo daaih, oix benx yietc dauh domh mienh. Hnangv naaiv ih zanc meih mangc ninh mv zeiz kungx mangc ninh benx fu'jueiv. Meih oix zuqc mangc taux ninh benx domh mienh nyei ziangh hoc. Gorngv se gorngv ninh hlo nyei benx domh mienh nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv haaix nor doix ninh? Hnangv haaix nor funx ninh wuov nyungc wuov? Fu'jueiv naaic ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo zanc-zanc hemx ninh mbuo, zanc-zanc maeqv ninh mbuo, ngopv ninh mbuo, se gorngv mbuo hnangv nor zoux, fu'jueiv naaic ninh hlo daaih ninh ziouc mv hiuv duqv leiz. Ninh gorngv waac ninh yaac mv simv mienh. Weic zuqc wuov yiem biauv nyei ziangh hoc domh mienh zoux, domh mienh gorngv, domh mienh hnangv haaix nor ngopv ninh, hnangv haaix nor hemx ninh, hnangv haaix nor dorh ninh mingh beiv ninh nyei a'nziaauc doic, fai caux ninh daaih dongh wuov baan mienh, ziouc zoux bun ninh hlo daaih, ninh gorngv waac ninh za'naaic mv zieqv leiz. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv fai mv horpc zuqc gorngv. Ninh haih gorngv waac dorngc mienh, haih gorngv waac ziqc zuiz mienh, yaac hec duqv longc nzuih gorngv dongh mienh mv oix muangx nyei waac. Hnangv naaic mbuo caux fu'jueiv gorngv waac, fai mbuo ganh hmuangv doic gorngv waac, maaih deix mbuo mv zeiz hemx fu'jueiv, mv baac mbuo ganh gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo gorngv haaix nyungc waac, mbuo gorngv nyei yietc zungv bieqc taux fu'jueiv nyei normh, aengx njiec taux fu'jueiv nyei hnyouv, zoux bun dauh fu'jueiv gorngv waac mv zieqv leiz, mv hiuv duqv hlang aiv. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv gunv fu'jueiv nor, naaiv gengh oix zuqc bun fu'jueiv siouc fai ndaam dongh mbuo domh mienh zoux nyei camv haic. Hnangv naaic jangx jienv maaih fu'jueiv caux mbuo yiem, se mv zeiz gorngv sueih mbuo oix zoux haaix nyungc zoux, oix gorngv haaix nyungc gorngv. Nyungc-nyungc dongh meih gorngv nyei, dongh meih zoux nyei, maaih yietc dauh nzipc jienv meih zoux nyei gong mingh. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc ginv jienv zoux, ginv jienv gorngv. Mv zeiz hnangv naaic nor dongh mbuo zoux cuotv mingh nyei yietc zungv naaiv haih mingh taux fu'jueiv nyei maengc, haih hoic zuqc fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv yiem zuqc waac zanc-zanc nzaeng jaax la'ngopv, fai biauv haaix zanc yaac mv duqv nzieqc nzingx nyei biauv, mv nyungc fu'jueiv naaic hlo daaih, ninh yaac jienh gau kungx oix nzaeng jaax hnangv. Ninh funx gorngv nzaeng jaax lorz duqv waac daaih gorngv, lorz duqv waac daaih hemx mienh, naaiv se benx yietc nyungc cong-mengh. Ninh yaac hnamv daaih, se gorngv mbuo haih nzaeng duqv mienh hingh, haih lorz duqv waac daaih dau mienh, naaiv se benx yietc nyungc wuonh zaang. Mingh taux haaix ninh yaac oix caux mienh nzaeng jaax. Nzaeng jaax ziangh hoc ninh laaic zoux naaic ninh benx mienh guai mienh, benx cong-mengh nyei mienh. Mv baac gengh zien mbuo mv hiuv. Gorngv naaic za'gengh zien nor maiv horpc zuqc zoux. Hnangv naaic domh mienh, meih zorqv haaix nyungc cuotv daaih bun fu'jueiv zuotc, fu'jueiv yiem haaix nyungc dorngx hlo, ninh daaih benx wuov nyungc mienh. Se gorngv fu'jueiv caux domh mienh yiem, haaix zanc yaac oix zuqc diev nyei, zuqc domh mienh gorngv doqc mbuo, zuqc domh mienh dorh mbuo mingh gorngv bun mienh muangx. Dieh hnoi ninh hlo daaih, ninh haiz ninh ganh naaic ninh zaanc, haiz ninh ganh mv maaih a'jaax-zinh, haiz ninh ganh haaix jangx haaix zanc yaac kungx dorngc jienv mienh yiem. Zoux haaix nyungc yaac haaix jangx dorngc nzengc. Zoux haaix nyungc yaac haaix jangx maiv horpc. Weic zuqc domh mienh haaix zanc yaac gorngv waac zoux bun ninh nyei, zoux bun ninh maaih lamh guaix ganh. Haaix zanc yaac zuqc lorz waac daaih guaix jienv ninh ganh, gorngv doqc ninh ganh. Da'faanh ninh haaix zanc yaac haiz ninh ganh dorngc jienv nor, ninh maiv doic zoux haaix nyungc. Zoux dien haaix nyungc nor, ninh ganh haiz gox jienv ninh ganh nyei hnyouv, zoux bun ninh mv bungx laangc zoux haaix nyungc, zoux bun ninh mv bungx laangc caux mienh camv yiem. Mv baac se gorngv haaix dauh fu'jueiv caux domh mienh fai yiem zuqc ndau waac haih orn mienh nyei hnyouv wuov nyungc biauv, se gorngv ninh yiem zuqc wuov nyungc biauv hlo daaih, hlo daaih ninh mv gamh nziex. Mv gamh nziex naaic se mv zeiz gorngv la'guaih oix zoux haaix nyungc ziouc zoux. Mv baac se ninh zoux haaix nyungc ninh mv nyaiv, ninh yaac mv guaix ninh ganh, ninh yaac mv lorz jaax caux mienh nzaeng. Ninh gorngv waac ninh hiuv duqv gorngv horpc zuqc gorngv fai maiv horpc zuqc gorngv. Ninh hlo daaih, ninh haih benx yietc dauh hnamv duqv tong nyei mienh, haih hnamv duqv gaux longc, mienh camv haih bangc duqv zuqc ninh, haih kaux duqv zuqc ninh. Weic zuqc mbuo domh mienh zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc dauh dongh waac jaaix nyei. Ninh zoux haaix nyungc dorngc mbuo yaac mv hemx ninh, mbuo orn ninh nyei hnyouv. Nzunc baav fu'jueiv caux bouc muoqv ga'naaiv kung, mbuo hnangv daaih nor gorngv. Maaih deix fu'jueiv caux bouc muoqv yienv ndortv huv mingh, mbuo yaac qaqv hemx ninh mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zoux domh mienh, mbuo zungv mbienx naaiv gox, mv baac maaih ziangh hoc mbuo ganh zungv haih caux bouc zoux dorngc zeiz nyei fai? Mbuo haih muoqv yienv huv, muoqv zaanv huv, nzunc baav maiv horpc zuqc zoux waaic nyei ga'naaiv, mbuo ganh zungv haih caux bouc zoux dorngc. Fu'jueiv naaic ninh mv baac mv zeiz baac baac zoux dorngc. Mbuo mienh naaic yietv zoux dorngc nyei ziangh hoc haaix dauh yaac hiuv nyei gorngv mbuo zoux dorngc. Weic naaiv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv yaac mv zeiz baac baac zoux. Mbuo buatc ninh caux bouc zoux dorngc, ninh nyei hnyouv zungv gamh nziex jienv yiem. Ninh ganh hiuv mi'aqv gorngv ninh zoux dorngc sic, mv baac mv zeiz baac baac zoux nyei sic, benx caux bouc zoux daaih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo domh mienh mv zuqc aengx mingh gorngv aqv. Mbuo mienh naaic mv dorngc dorngc liuz, mbuo mv zuqc mingh njaaux, mv zuqc mingh gorngv. Ninh hiuv nyei gorngv ninh zoux dorngc, zoux haaix nyungc dorngc. Nor hoc naaic mbuo zuqc orn ninh hnyouv, zuqc mbuo ninh mv benx haaix nyungc, mv gamh nziex. Yienv huv mbuo aengx maaih nyei, mv duqv gaengh mingh caaiv zuqc ninh, aav dangh ninh haih gaatv zaux, aav dangh buo maa siou dangh ndaangc, mbuo ganh oix zuqc mingh siou liuz mv dungx bun ninh la'guaih jiex mingh jiex daaih. Se gorngv mbuo domh mienh maaih haaix nyungc mbuo yaac guaix jienv fu'jueiv, hemx jienv ninh mbuo, nyungc fu'jueiv nyei hnyouv naaic ninh mv maaih baengh orn. Ninh haiz ninh ganh benx dongh waac haaix jangx hnangv la'fapv nor. Haaix jangx ninh mbuo cuotv seix daaih, domh mienh mv a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac kungx zoux dorngc. Domh mienh mv maaih dorngx ndau waac korv-lienh fai hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc benx ndau waac domh mienh maiv a'hneiv, domh mienh nzorng, domh mienh maiv oix, zoux bun ninh laaic zoux gorngv ninh ganh se benx dauh mienh, dongh waac domh mienh mv a'hneiv ninh. Gengh zien aac, domh mienh hnamv nyei lorqc fu'jueiv naaic, mv baac yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, nzunc baav mbuo zuqc mangc fu'jueiv gauh camv mangc ga'naaiv, mangc mbuo nyei mienh gauh camv mangc ga'nyiec nyei mienh. Nzunc baav mbuo oix ei mienh nyei eix zoux, oix zoux bun mienh a'hneiv mbuo. Da'faanh mbuo nyei hmuangv doic zoux mv hingh, mbuo ziouc gorngv mbuo nyei mienh, gorngv bun ninh mun nyei, gorngv doqc ninh, hemx ninh, weic tengx ga'nyiec nyei mienh. Mv baac gengh zien, mbuo oix zuqc orn mbuo nyei hmuangv doic nyei hnyouv, bun ninh maaih hnyouv caux mbuo yietc jauv doic kaeqv mienh, maaih hnyouv yietc jauv liuc leiz gong, maaih hnyouv yietc jauv caux mbuo juangc jorm juangc namx. Mbuo mv dungx zorqv mbuo nyei hmuangv doic, zorqv mbuo nyei kuv pong-youv doic, dorh daaih zoux benx win, daav benx win-wangv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo oix zuqc maaih hnyouv bieqc hnyouv mienh. Mv maaih haaix dauh oix zoux dongh mienh maiv a'hneiv nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo maiv oix zoux, mv baac ninh zoux liuz aqv. Ninh caux bouc mi'aqv. Weic naaiv, zoux dorngc nyei mienh qiemx zuqc mbuo bieqc hnyouv ninh, qiemx zuqc mbuo orn ninh hnyouv. Mv zeiz gorngv aengx dorh norm sic daaih gorngv, gorngv nzunc yaac gorngv nzunc. Se gorngv fu'jueiv ca'bouc niuv cie ndorpc liuz, mbuo yaac mv zuqc zanc-zanc daaih gorngv ninh, Aa maa mbuox liuz meih mv zeiz? Ni, yie gorngv da'hnangv nor ni, gorngv zungv maiv gaengh setv. M'deix waac naaic benx hemx caux ngopv nyei waac. Fu'jueiv naaic ninh mun liuz aqv, ninh hiuv mi'aqv. Yaac naaiv jiex ninh zuqc hnangv haaix nor ninh hiuv nyei. Mbuo mv zuqc aengx mingh jaa. Mbuo mienh dorngc liuz, mun liuz, mbuo mv dungx jaa. Mv baac se gorngv mbuo aengx jaa jienv mingh, zoux bun fu'jueiv mv oix muangx, fu'jueiv oix biaux. Liuz maaih haaix nyungc fu'jueiv yaac mingh mbuox ganh dauh, mbuox ninh a'nziaauc doic, zuqc ninh a'nziaauc doic mv haih hnangv nor hemx ninh. Mbuo domh mienh se buangh sic camv. Mbuo buangh nyei jauv naaic fu'jueiv mv gaengh buangh jiex. Weic naaiv maaih ziex nyungc mbuo oix gorngv mbuox fu'jueiv. Mbuo oix njaaux ninh, mv baac mbuo zuqc mangc jienv fu'jueiv, yaac mangc jienv sic, mangc jienv ziangh hoc gorngv. Mbuo mv zeiz haaix zanc oix gorngv ziouc gorngv. Yietv buatc hnangv ziouc gorngv aqv. Yietv buatc mbuo ziouc hemx aqv. Hnangv nor zoux bun fu'jueiv caux mbuo yiem deix yaac kouv, yiem mv orn. Mv gaengh maaih dorngx mingh nyei ziangh hoc aqv, oix nzuonx, oix nzuonx yaac zuqc diev jienv nzuonx. Nzuonx hmuangv nyei, nzuonx daaih hengx hengx faaux coux bueix mi'aqv. Mv oix bun mbuo domh mienh buatc. Aav dangh domh mienh buatc naaic, domh mienh hemx aqv, domh mienh aengx naaic aqv, ninh mbuo mv oix dau. Se gorngv lauh deix, mbuo yiem biauv yaac mv siouv, yiem biauv yaac mv maaih ziouv, mbuo ziouc cuotv mingh lorz doic. Diex hnoi se gorngv doic heuc ninh mbuo yiem wuov caux ninh mbuo bueix, lauh deix se gorngv ninh maaih dorngx bueix, maaih hnaangx nyanc, ninh zungv oix nzuonx biauv. Hnangv naaic mbuo nyei biauv se benx haaix nyungc biauv? Benx ndau wuov jienh hemx mienh, maeqv mienh, mbuo jienh nzaeng jaax, jienh zoux bun fu'jueiv baaic hmien, gorngv haaix nyungc mbuo mv gorngv longx. Mv caux fu'jueiv gorngv joux haaix nyungc kuv waac, kungx gorngv waac-ciouv, gorngv waac-juotc, kungx hemx ninh mbuo hnangv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, za'gengh hoic haic fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv mingh haaix mv zeiz. Hnangv naaic longx deix ciouv deix ninh zungv oix mingh caux ninh doic yiem, mv oix caux mbuo yiem aqv. Tov mbuo zoux domh mienh nyei mienh, longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei zoux mienh. Mbuo njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mangc fu'jueiv, mv zeiz mangc mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo oix gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ganh longx-longx nyei hnamv, mv deix waac naaiv gorngv daaih tengx duqv zuqc ninh nyei fai? Se gorngv gorngv daaih benx la'ngopv nyei waac, benx hemx ninh nyei waac, mv zuqc gorngv aqv. Se gorngv beiv hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo zoux fu'jueiv, domh mienh dongh deix waac gorngv nor, mbuo haiz mbuoqc nyei fai? Mbuo eix nyei fai? Se gorngv mbuo haiz maiv eix, yaac mbuoqc mv duqv, mbuo mv zuqc gorngv fu'jueiv. Nzunc-nzunc mbuo gorngv fu'jueiv, mbuo zuqc jangx taux mbuo ganh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo oix domh mienh hnangv haaix nor gorngv, oix domh mienh hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc ei jienv wuov zoux aqv orqc. Fu'jueiv mv yietc liuz zoux fu'jueiv, diex hnoi hlo jienv mingh, ziex nyungc ninh haih goiv jienv mingh. Mbuo oix bun ninh goiv daaih ei mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, mv maaih haaix dauh haih goiv daaih horpc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv baac zuqc goiv camv nyungc nyei weic ziouc fu'jueiv. Yietc jaax lungh ndiev caux yietc jaax lungh ndiev yaac mv fih hnangv. Yietc baan mienh caux yietc baan mienh yaac mv zeiz dongh wuov nyungc mienh. Mv gunv mbuo daaih dongh wuov baan mienh, maaih ziex nyungc mbuo hnamv nyei jauv zungv mv fih hnangv. Weic naaiv, mbuo mv dungx kungx baeng fu'jueiv daaih ziouc mbuo, ei mbuo. Mbuo zuqc muangx deix ninh mbuo. Muangx gaax fu'jueiv hnamv taux haaix nyungc jauv, ih jaax nyei mienh hnangv haaix nor zoux. Mbuo oix bun dauh fu'jueiv hlo daaih benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc mienh bun ninh zuotc, bun ninh gan mbuo nyei zaux-mbiec. Hnangv jangv mbuo gorngv nor, za'gengh maaih deix mienh aah, gorngv waac la'guaih gorngv, mv hiuv duqv leiz. Oix gorngv hnyouv ninh ziouc gorngv jienv mingh, oix naaic ninh ziouc naaic. Maaih deix zungv mv maaih mueiz, mv horpc zuqc naaic. Mv naaic yaac duqv nyei, mv baac ninh daaih ndongc haaix yaac oix naaic, zuei naaic jienv mingh. Mv hiuv duqv gorngv dau nyei mienh ndongc haaix kouv, ndongc haaix youx. Liuz nor mbuo ganh buatc gorngv naaic weic zuqc ninh nyei domh mienh zanc-zanc hemx ninh, Zanc-zanc maeqv ninh bun ninh nyei doic muangx, aengx zorqv ninh mingh beiv ninh nyei nziaauc doic, muoz-doic. Beiv daaih yietc zungv se ninh gauh maiv lamh longc jiex, ninh gauh mv maaih banh zeic jiex. Naaiv se zoux bun ninh benx naaiv nyungc mienh. Liuz ih zanc mienh haaix dauh yaac taux fatv nyungc mienh nor, mienh youx, weic zuqc ninh gorngv waac, ninh zoux sic daaih ganh nyungc haic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, mv dungx bun mbuo benx zuqc naaiv nyungc mienh. Se gorngv mbuo benx zuqc nyungc mienh liuz nor, aav dangh mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac daaih ei jienv mbuo nyei domh mienh dorh mbuo wuov. Domh mienh hnangv haaix nor hemx mbuo, mbuo yaac hnangv wuov nor hemx mbuo nyei fu'jueiv. Domh mienh hnangv haaix nor nqaeqc mbuo, mbuo yaac hnangv wuov nor nqaeqc mbuo nyei fu'jueiv. Weic naaiv, nzunc baav mv gunv domh mienh hnangv haaix nor dorh mbuo, mbuo ganh oix zuqc jamv guangc mingh. Liuz mbuo ganh aengx jiex nzunc siang-gorn. Zinh ndaangc domh mienh ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo mv duqv hoqc sou, ninh mbuo mv duqv njiec mungv, yaac maiv mienh njaaux ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux domh mienh. Ninh mbuo ganh ziangh daaih hnangv haaix ninh mbuo ziouc yietc liuz hnangv wuov, fai zuotc deix mienh daaih. Hnangv nor nor mbuo yaac mv haih guaix mbuo nyei domh mienh orqc. Mv haih nqemh gorngv nqemh domh mienh hnangv nor dorh mbuo. Se gorngv mbuo nqemh ninh mbuo hnangv nor dorh, mbuo ganh yaac zuqc nqemh deix eix leiz. Mbuo ganh zuqc pai guangc mingh. Liuz aeqv, mv dorh daaih caux mbuo nyei fu'jueiv gorngv. Mv hnangv nor dorh daaih dorh mbuo nyei fu'jueiv. Haaix nyungc domh mienh zoux daaih horpc nyei, mbuo zuotc jienv zoux, mbuo aengx zuotc jienv dorh mbuo nyei fu'jueiv. Haaix nyungc zoux daaih mbuo buatc naaic mv horpc, mbuo ziouc bun ninh dingh njiec aqv. Mbuo nyei seix mv dungx aengx nzipc jienv naaiv nyungc eix leiz zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo nzipc jienv daaih zoux, dieh hnoi fu'jueiv daaih aengx mangc mbuo nyei nyungc, daaih aengx zuotc jienv mbuo zoux aqv. Hnangv naaic yietc kang, linh jiex yietc kang, ninh ziouc mv haih dingh. Da'faanh ninh mv haih dingh nor, bun cing gorngv dongh mbuo youx nyei, mbuo mv oix nyei wuov nyungc eix leiz, ninh ziouc se aengx maaih mienh douc jienv mingh. Yietc baan nzipc jiex yietc baan, yietc zuangv caux yietc zuangv mienh yaac maiv nangc fih hnangv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv, ih zanc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv hoqc camv, maaih mienh njaaux mbuo camv, mbuo yaac duqv doqc sou, maaih deix mbuo yaac duqv cuotv deic-bung mingh mangc deic-bung mienh. Mbuo yaac duqv buatc ziex nyungc Janx, ziex nyungc Janx nyei za'eix, maaih deix longx nyei, zuotc jienv zoux duqv nyei, maaih deix se mv benx zuotc daaih, weic zuqc mbuo nyei dorngx hnangv ninh mbuo, mbuo nyei leiz caux ninh mbuo yaac maiv doix. Mv baac maaih ziex nyungc dongh zoux duqv nyei, mbuo zuqc yiem mbuo nyei seix goiv. Mbuo mv dungx nzipc jienv domh mienh zoux nyei eix leiz, dongh wuov mbuo ganh zungv haiz mv siouc, mv baac mbuo aengx gan jienv zoux. Weic naaiv nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc mangc, oix zuqc ginv. Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih nor, mbuo haih bangc Ziouv nyei mbuox, bangc Ziouv nyei hatc maaz, tengx mbuo gaatv dangx naaiv deix limc. Mv gunv zinh ndaangc ong-gux hnangv haaix nor hemx mbuo, mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor ngopv mbuo, ninh mbuo gorngv nyei waac bun mbuo ndongc haaix nyei zuqc nyaiv, mbuo bun ninh dingh njiec, mv bun ninh aengx linh jienv mingh wuov douc aqv. Mv dungx bun mbuo nyei fu'jueiv muangx haiz dongh waac zinh ndaangc mbuo mv oix bun domh mienh caux mbuo gorngv wuov deix waac wuov. Mv dungx bun fu'jueiv zuqc mbuo ngopv, zuqc mbuo hemx, dongh mbuo maiv oix nyei, za'gengh oix zuqc gunv duqv ganh, mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Se gorngv fu'jueiv mv buatc mbuo zoux, ninh yaac mv maaih nyungc zuotc aqv. Ninh ziouc mv hiuv duqv gorngv la'ngopv se hnangv haaix nor, nzaeng jaax se hnangv haaix nor, zoux bun ninh mbuo nyaiv baaic hmien se hnangv haaix nor. Mv baac ninh mbuo haih zuotc nyungc orn fu'jueiv nyei hnyouv, caux fu'jueiv gorngv waac longx nyei, mv zoux haeqv fu'jueiv. Mbuo oix zuqc bun longx nyei nyungc zeiv ninh mbuo zuotc, mv zeiz bun waaic wuov bung ndau. Fu'jueiv fai mbuo mienh naaic, ninh zungv kungx hungx jienv mv benx wuov bung ndau zuotc. Mbuo ganh da'maanh oix zuqc ciev nzuonx daaih, oix zuqc waan daaih, bun ninh gan horpc zuqc gan nyei jauv. Hnangv mbuo waan wuov dopc-luangh, guaax luangh, mbuo bun ninh louc faaux haaix diuh ndiangx, mbuo zuqc mangc jienv bun ninh louc nyau gan jienv naaic mingh. Se gorngv mbuo mv maaih dorngx, mv duqv jaax ziangx pangh, mv duqv cipv ziangx biaav bun ninh louc, Liuz mbuo kungx hemx ninh gorngv nqemh ninh mv louc jienv mingh aqv, kungx hnangv nor gan jienv ndau mingh. Gengh zien haaix dauh dorngc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo mv dungx guaix fu'jueiv hnangv. Mbuo ganh mbuo oix zuqc mangc deix mbuo ganh. Mbuo ganh yaac zuqc zaah mbuo ganh. Mv zeiz haaix nyungc mv benx nyei mbuo bienv bun fu'jueiv nzengc. Haaix nyungc longx nyei mbuo ganh dorh daaih benx mbuo nyei. Mbuo hnangv nor zoux naaiv se maiv horpc. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo mv dungx zoux daaih bun fu'jueiv haiz haaix jangx mbuo nqemh fai mbuo mv oix ninh mbuo. Oix zuqc zoux daaih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se longc jienv nyei, ninh mbuo se benx yietc dauh mbuo nyei biauv nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ih hnoi gorngv njiec nzengc mbuo naaiv liuz zuov jiex ih zanc hnoi mbuo maanc aengx buangh liuz aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.